Hello guys, may-ada lalaki nga nagki-crave hin ginat-an or tabudlo. Kay tungod nga malain man it iya gin-aabat, so tumanan ta hiya yana it iya ginki-crave. Kay 2 days gihapon hiya nga waray gana pagkaon, kay tungod is natrangkaso hiya, mga day. So bilang dragon, tutumanan ko hiya it iya mga karuyag yana, papaurahon ta hiya. Iya man ton crave, hala, sige, bulig dida pagparot, biste buhay mahuman, matumanan dayon, baw. So habang nagpaparot kami han saging, kamote, balanghoy, nagpakaladkad anay kami han sago. An pearl nga sago. First time ko yana magluto hin ginat-an, sana mag-success ini yana nga akon pagluto. Kay bangin masayang an cravings not satisfied. Kailangan ta parasahon kay para ganahan pagkaon an buenas. Diri pa man kumaon, nagkakalabog ko ngadi ha ak tiyan. Siyempre, sayang. So, ikadi ko na la pagkalabog ha ak tiyan kon nadiri man hiya, di ba? So, mga day, ilob la kamo tak honey, kay gintukwaw gihapon ako. Na para bang pabalik-balik na la ini nga tukwaw, diri man hiya ta pwede tawagon nga uso, kay nakadamo na talaga hiya, day. Nakadamo na ini nga tukwaw paglaganap, di ba? Balitaw, ha tinuod la pira na gihapon ini ka days nga akon sip-on. Bisan malain gihapon an gin-aabat, diri kita pwede magluya-luya, day, kay may-ada ta may maul-ol gihapon. Tubtob la na kita dinhi, bye!